Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, langsung saja kita simak kajian dari Cak Nun dan juga Gus Baha mengenai ciri-ciri wali. Monggo kita simak videonya bersama-sama. Monggo. Sejak kecil saya tuh banyak bertemu dengan orang-orang yang indikatif wali gitu ya. Ada yang tua, ada yang muda, ada yang anak kecil, ada yang punya pesantren, ada yang orang biasa, ada yang gelandangan, ada yang macam-macam gitu ya. Nah, wali itu kan bukan panggilan, tapi identitas. Kalau Habib kan identitas dan panggilan. Sebagaimana Gus, setahu Pak Muzamil, Gus itu apa sebenarnya? Ya, anaknya Kiai. Anaknya Kiai. Yang belum jadi Kiai. Yang belum jadi Kiai. Nah, kalau Gus Dur itu sampai akhir hayatnya disebut Gus Dur itu apa karena karena beliau tidak pernah jadi Kiai atau gimana? Ya, Gus Dur kan nggak pernah mimpin pesantren. Oke. Ya, jadi Gus Dur putra Kiai Wahid dan Gus Dur terus nggak mimpin pesantren. Iya. Gitu. Jadi tetap Gus gitu ya? Iya, tetap Gus. Ya. Gus Dur itu Gus Dur itu Kiai, Gus Dur itu ulama, Gus Dur itu wali, Gus Dur itu Habib juga bahkan. Saya tidak yakin kalau Gus Dur bukan Habib loh. Bahkan loh ya. Tetapi bukan fakta, ini saya soal keyakinan. Masa orang kayak Gus Dur bukan Habib kan? Gitu. Betul. Menurut saya loh ya. Jadi saya optimis saja. Saya junjung semuanya insya Allah dengan husnudzon kepada Allah dan kepada hamba-hambanya sesama manusia dan bangsa Indonesia. Nah, ada bermacam-macam indikasi atau perilaku Pak Muzamil yang seperti Pak Muzamil pernah ceritakan mengenai orang gila karena menyakiti wali Allah tadi. Betul ya. Ada yang mastur ketika ketemu sama temannya terus dipanggil. Dia masturnya tidak hanya kewaliannya tapi juga bahkan namanya. Iya. Ada yang menyembunyikan namanya. Jadi ketika katakanlah seorang wali kita sebut saja, ketemu temannya di sebuah pasar di Jawa Tengah dari perjalanannya dari Jawa Timur, terus dipanggil namanya, terus dia marah. Kon niku aku wis singidan, saya itu sudah sembunyi berpuluh-puluh tahun kamu panggil saya. Udah kalau gitu saya mati aja daripada saya ketahuan. Terus mati dia. Iya. Nah, saya bahkan hidup selama hampir 3 tahun dengan seorang anak kecil yang umurnya 2 tahun di atas saya, yang menurut saya tidak mungkin kalau dia bukan wali. Dalam arti ada indikator pengetahuan dan kemampuannya itu sangat jauh melebihi manusia biasa. Misalnya dia tidak hanya hafidul Quran, tidak hanya hafal Quran, dia bisa saya tanya, Gus, dia manggil saya Cak, saya manggil dia Gus gitu ya. Kalau Cak kan jelas bukan wali ya. Iya. Gus, Quran halaman 113 baris ke 21 kata kelima apa? Dia langsung sebut. Jadi ada teman saya itu yang 2 tahun di atas saya itu anak yang karena hidupnya prihatin dengan bapaknya kerja di sawah, suatu hari dia kemudian semacam kalau bahasa Jawanya Kang Selupan, atau dia mendapatkan install dari langit sehingga dia tiba-tiba hafal Quran, dia tiba-tiba mengerti, dia kasaf, dia ngerti orang tadi berbuat apa, Pak Lurah barusan jual apa dan seterusnya, dia ngerti sehingga desa saya itu gempar karena dia mengetahui semuanya. Sampai mengetahui, Mbok, anakmu itu nanti 3,5 bulan lagi meninggal, sekarang beliin kambing biar dia senang. Sampai begitu. Bermacam-macam peristiwa. Nah, tetapi Pak Muzamil, yang ingin saya tanyakan, apakah kewalian, katakanlah kalau itu wali ya, apakah kewalian itu 100% gift atau hidayah atau fadilah atau pemberian dari Allah, ataukah bisa diperjuangkan oleh manusia? Kalau menurut yang saya dapat dari kiai saya, orang hanya bisa berusaha untuk menjadi orang yang soleh, tapi tidak bisa menjadi wali kalau tidak diangkat oleh Allah. Kan itu hak prerogatif Allah. Sekarang kalau ada klausul di mana orang yang soleh ini mengalami suatu peristiwa dengan orang yang ditunjuk Allah sebagai wali, kemudian yang dimenangkan Allah yang soleh, bisa enggak?
Bisa saja. Bisa saja. Bisa terserah saja. Allah ya. Terserah Karena Allah Allah yang maha lembut, Iya. yang maha detail menilai segala sesuatu. Yang Nabi Musa saja dikalahkan oleh wali, padahal wali itu di bawahnya. Iya, iya, iya. Nabi Musa kan nabi. Nabi Rasul. Musa doanya berhari-hari gak diterima oleh Allah Ta'ala karena gara gak mengajak seorang wali untuk berdoa. Yang namanya siapa? Itu siapa itu? Al-Aswad itu. Ya, Ya, itu ya. Yang bukan yang sakit. Bukan. Yang sakit Nabi Musa matanya minta hujan tapi gak turun-turun. Terus Allah Ta'ala, gimana Tuhan? Saya kok sudah berdoa, ngajak puluhan ribu orang kok tetap gak turun hujan. Ya itu salahnya kamu karena kamu tidak mengajak kekasihku. Nah itu. Dan ini wali bukan nabi. Ya. Al-Aswad itu. Bahkan nabi yang dimuliakan Allah Sulaiman alaihissalam ya. Iya. Hanya karena tidak bilang insya Allah. Gitu, dia dihukum habis oleh Allah. Dari 1000 istrinya dia hanya punya anak satu, cacat pula kan gitu kan. Iya betul. Jadi Allah itu memang betul-betul berkuasa dan punya kebijaksanaan yang sangat tinggi, yang maha tinggi. Iya. Itu namanya tadi Balkh al-Aswad namanya, yang itu. Yang terus Nabi Musa enggak diijabahi doanya itu. Nah, ini kan juga menjadi cermin bagi kita semua, Pak. Kita itu sebaiknya bagaimana? Jadi ada seorang yang Allah nyuruh Musa untuk mendatangi, Nabi Musa alaihissalam untuk mendatangi anak orang yang sakit, saya tak tahu namanya. Iya. Terus Allah bilang mintalah doa kepada dia. Bukan doakan dia, tapi mintalah doa, mintalah dia berdoa untukmu kan. Iya. Terus Nabi Musa mencari orang itu dan ternyata dia dalam keadaan tergeletak, sangat sakit, hampir lumpuh dan meripatnya itu keluar. Bola matanya keluar, tapi dalam keadaan buta. Iya. Terus begitu Nabi Musa mendatangi kan Nabi Musa tidak tega, terus langsung mendoakannya. Iya. Terus orang itu marah, loh. Kamu jangan mendoakan saya. Nanti kalau doamu dikabulkan, saya yang susah. Susah gimana? Saya ini sakit kayak gini nih yang membuat saya dekat dengan Allah. Iya. Kalau kamu doakan terus saya jadi sembuh, belum tentu saya sedekat ini dengan Allah SWT. Nah, itu kan kita ibaratkan ini ada otoritas seperti Nabi Musa, wali apa nabi, terus ada keawaman seperti orang yang sakit itu kita ibaratkan untuk kita. Jadi kita ini lebih baik hidup sejahtera, sehat walafiat, tapi tidak sedekat itu dengan Allah, ataukah kita ini sakit dan menderita yang membuat kita menjadi lebih dekat dengan Allah? Kan itu kan juga sebuah pilihan yang untuk orang modern tidak normal itu. Iya. Kalau orang modern mesti memilih yang sehat dan dekat kepada Allah. Iya. Dia tidak ngelihat digitnya Pak, apa namanya? Iya. Jadi si mendulu matanya tadi kan mengatakan, loh, saya kalau kamu doakan terus Allah menyembuhkan saya mungkin saya tidak bisa sedekat sekarang ini dengan Allah. Iya. Bukan tidak dekat, tetap dekat meskipun kita kaya, kita sukses, tapi mungkin tidak sedekat kalau kita tidak sukses dan kalau kita menderitakan gitu. Iya. Jadi itu ada apa ya? Ada jarak, ada rentang yang sangat tipis tentang kedekatan dengan Allah itu. Dari Sengarang Hikam, Ibnu Athaillah As-Sakandari, setan itu malah ra trimo goblok, yo lemah tenan. Lah kok ora lemah piye? Saiki nek ndekne gedeng wong sujud, ora ditekeki kabeh, nyata wong sujud ya do urip. Mulane tak warai, kowe kudu anut ulama. Lho niki dawuh Hikam mboten dawuh kula. Ben sampean ngerti logikane ulama. Kowe iso ngelem setan hebat apa? Nyatane wong sujud ya do urip. Nah misale dekne tok ditekeki kabeh ra bar, ben sing urip sing maksiat tok. Nyatane wong sujud ya urip, wong haji ya urip, wong sedekah urip niki sing ngaji jalalan ya urip kabeh. Ya mesti nek dekne gedeng barang hak kan ditekeki kabeh kan selesai. Lah engko misale ditekek tenan, tetep setan iku kalah. Mergo sing ditekek cara Allah hukume mati syahid, malah lara neh. Wes pokoke setan ora tau menang. Disebut inna kaidas syaitani kana napa? Dhaifa. Setan ku lemah sekali. Ya mau anane nangis. Kowe tak godho kasil maksiat istighfar ya disepuro pangeran. Nak mati syahid ya disepuro pangeran. Mulane kalau dadi kiai ku pede. Kulo asline nggih rada wedi, rada cerita kiai bersisa ya wedi, tapi ora mate kanjeng Muhammad sallallahu alaihi. Kulo sering debat begini. Lah nek jenengan pede kok nek kok kiai bersisa ora mate nabi, dadi gak dislametno nabi. So aku wis pokoke aman ngono ae ora repot.
Nah kecuali jenengan kepen kok kibar siswa monggo, bukan aku ora. Senengane kok ngel-ngel apa perkara. Jadi benten nggih umat Kanjeng Nabi mbek boten benten sanget. Mergo umat Nabi dijamin wa anna lamasnas samaa fa wajadnaha muliat harasan sadidau wasyur. Sausé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir iku setan wis ranti kekuatan. Riyen ndek kekuatan iso ngakses langit. Sausé Kanjeng Nabi lahir langit itu tertutup kangge napa setan. Ini mungkin disebut innahum anisam napa lama zul. Dadi ora ana setan kecuali ngarepe munggah diantem lintang. Pokoke ora iso. Ya intine mboten saged. Kalau ngerasakno tenan aja, biar arah rasanya jadi ulama. Kabeh ulama itu tahu mukasafah ketemu setan. Mbok pira kadare tahu. Kalau wis tahu, mulane pede. Sama orang tahu toh? Nah, kancane awor dadi ra. Akrab. Mbok pira kadare semua ulama itu mesti nate ketemu setan. Semua ono sing suwi, ono sing cepet. Ya Abdul Qadir masyhur itu ketika beliau anyaran dadi wali kan faidan nurun adu afis sama ketika ono nur terus ngaku pangeran ya Abdul Qadir aku pangeranem saiki wis bebas oleh maksiat. Jadi pura-pura jadi Tuhan gak hebat tapi setan pura-pura. Terus Abdul Qadir tahu kalau itu setan terus dipisoi ikhsa ya lain oh dasar jancuk kowe mesti setan. Mulane kula sering miso, dhisik wali-wali ya miso biasa. Cuma tepat sasaran ngono tok bedane dibedani. Lah aku rada keliru mergo tak misoi Mustofa misalnya. Sajane ya biasa do miso iku ya biasa. Ikhsa iku wis. Nabi Ibrahim nate miso wong ufil lakum wa lima ta'buduna min duni. Oh jancuk kowe pengurang ufen itu mana do? Ya bedane Nabi tepat napa? Sasaran. Mumpun ngoten. Terus setan itu yang umat Nabi ku lemah sekali, sangat-sangat lemah. Ya, orang terima lemah tapi nopo sangat-sangat lemah. Lalu kalau usah khawatir, mergo inna kaita syaitani kana nopo. Jadi setan itu saya kira yang umat Nabi ku sangat lemah. Terus setan itu ora duwe akses ning langit. Niku nggih nyata. Niku nggih nyata. Ibnu Wasik niku seorang ulama besar niku nate miyos saking masjid ketemu setan. Kamu tahu saya siapa? Karena dia wali tahu kamu setan. Ada apa? Wiridan yang Anda baca tadi jangan ajarkan ke manusia. Kompensasinya saya tidak akan goda kamu saat anak turun. Padahal wong ora tak goda aku berarti selamat ganti mlebu apa? Swarga. Ibnu Wasik sempat tertarik kan tawaran itu menarik. Wah, ora digodho setan nganti anak putu kan aman. Bareng jangan-angen tapi aku nak nurut dekne ra berarti wis nurut setan. Akhire balik ning masjid. Balik ning masjid waya muridia. Murid-muridku kabeh sing ngarepno aku. Mulane diarani murid itu muridus sufiyah. Artinya kata-kata murid itu wong sing ngarepno guru. Mulane diarani apa? Murid. Terus sing menunjukkan dalan jenenge mursyid. Mulane ana murid ana mursyid. Terus bahasa Jawa dadi murid ngono ae. Wong murid iku wong sing karep ben iso iku jenenge murid. Kamu semua saya ajarkan wiridan ini harus kamu baca. Terus dari setan itu balik kanan, yo gara-gara iku kowe iso ngalahno aku. Jadi setiap yang diinginkan setan dilakukan. Mulane misalnya kowe kepengin tahajud kok nemen-nemen kira-kira kok nafsu ya dikurangi. Misalnya kepengin 10 kok nafsu ya seloro ae. Tidak aku pengen turu tenanan gue tahajud. Jadi orang ulama itu gawe perlawanan setan. Aku pengen tahajud tenan ya aja. Nak pengen turu tenan aja. Pokoknya kepengen banget itu aja. Jadi angel jadi ulama enak kaya kowe mesti alami urip. Jadi mergo nggo nglawan apa? Nggo nglawan apa? Setan. Agar kepengen banget itu biasanya setan. Buktine ya iku, bareng tahajud tenan lagi 3 dina, lagi 4 dina niku terus bar tahajud iku terus mlaku-mlaku ro bojone turu, ro tangga-tangga turu, ro kancan batang-batang iki. Lah iya tahajud ro rakaat mesti ditampa wae ngomentari wong liya napa? Batang-batang iki bengi deng lekor, dal wae rahmat turun. Lah kowe malah wae rahmat turun pahpoh ngomong lu. Lah niku tapi sampean jane niru kula, kula jarang tahajud, perkara mesti saudarane sampean batang. Dadi wangel ngedepi setan. Kok wong ora ana ibadah sing ra mari ujug. Angger ibadah ya marai ujug. Kowe ra ibadah ya setan, wong ora tau ibadah. Ibadah marai.
Dajal kowe lomo 2 minggu ya. Dermawan 2 minggu mbek fakir miskin. 2 minggu ya ora usah kita seminggu. Rondo ning pojok desa mbok kei. Rondo tuwa lho Mas maksud. Ngono mbok tafsiri asal rondo. Niku khawarit enggak terang detail khawarit. Nerangno dekne kudu detail. Ana fakir miskin mbok kei 10.000, ana sing 20.000, 100.000 seminggu ya. Bariku ra wong sugih nggo mobil. Ana wong sugih buka tokone to. Pulau sugih ra peduli fakir miskin. Dan lagi seminggu tuh. Seminggu yang lalu ya sama seperti mereka gak peduli fakir miskin. Mulane LSM paling semering kritik, mereka anggere bar ngamal mesti eling deh. Lha iku menungso. Ngamal seminggu giye-gere makan kurban berminggu. Berminggu-minggu. Ya makanya uang kudu stabil. Nak kepengin sedekah wis dilakoni sak kadare, kepengin salat ya sak kadare. Ya, cuma nak pas salat fardhu wae sing karuan fardhu ain cocok ra cocok hadirno Allah Subhanahu wa taala. Wae eling tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowe eling tenan nak salam kanggo Kanjeng Nabi. Kaya-kaya Kanjeng Nabi hadir di depan Anda. Mulane nganggo kaf khitab. Assalamu alayka. Kalau nak salat itu makmum eling tenan. Terus bariku assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Gusti salam kangge kula lan tiyang sedanten sak donya sing saleh. Kowe eling nak sujud ning gone Yogya iku wong Papua ya ana sing sujud, wong Timur Tengah ya ana sing napa? Sujud. Wong sak donya sing sujud iku kathah eling nak sing sujud ora ketok assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Mergi jeng ben niku nak pas teng mahsyar Kanjeng Nabi jejer pangeran, jejer Jibril. Tenggene riwayat Sayyid Ali bin Husain niku kula gadah riwayat saking kitab Fathul Bari. Sampeyan acara teng ara-ara mahsyar ku acara prosedure jemben niku Allah Kanjeng Nabi Jibril. Niku usule Kanjeng Nabi namung setunggal. Niku kula figura tenggene kantor kula niku figura niku. Niku teng kitab Fathul Bari teng bab syafaat. Niku Nabi namung matur pangeran ya Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Gusti kawula ning jenengan niku kathah sanget sing nyembah jenengan fi atrofil ardi ning pojok-pojoke napa? Terus sakniki teng Papua mriku kula di santri uripe teng Papua niku nggih salat. Nggih gawe pesantren. Bahkan kula di santri gobloke ra karuan zaman pondok niku teng tengah Kalimantan derek ilegal logis. Niku yo karyawane yo ilegal. Nanti sakniki mun ketangkep polisi napa dereng ora roh. Tapi tiap nyurati kula nurian dereng enten telepon. Gus kula niku hidup di tengah hutan. Majikan kula pokoke jare wong akeh jenenge ilegal login. Aku lho niku wong melarat Gus dadi ora roh iku resmi kok butuhe kerja niku kula wong melarat. Gini jenate ngaji kula lami. Niku nak Jumat iku nyuwun Jumatan Gus padahal tiange namung 16. Dijak dhuwur gak gelem. Wong Jumat kok. Padahal cara mazhab Syafi'i nak rong 40 ora gak oleh Jumatan. Wonge lagi 16. Tak omong wis Jumatane sing tanggung jawab. Iki kula intikal mazhab, nek mazhab Maliki Hambali Jumatan mboten kedah tiyang ngene. 40. Pokoke wong akeh 12 tan 6, pokoke aja loro. Mergo rong Jumat. Jumat wong napa? Akeh. Mergo dijak salat dhuwur ora gelem, alasane Jumat-Jumat kok. Sakake. Ngoten nggih musala keng kayu ranting-ranting. Kok angger kayu teng mriku wis entek, pindah malih. Dadi musalae diangkat-angkat. Yo tetep elek ngene berat kiri teng elek wis koyo ngono. Ora tau untuk salam templek nguripe nang kono. Pemene ana pilkada yo ora tau entuk. Tapi kuwi nyembah pangeran. Nggih nyembah. Lha iku soben sing diiringi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nyembah pangeran nang Jawa iku penak. Ono sing salam templek ketemu pejabat dihormati, ono sing nyucup bareng. Wah enak lah dadi kiai teng mriki. Lah wong kudu eling ngoten niku. Iku mergo setan iku kalah. Wong wis ditakdir melarat ben putus asa jebule ning tengah Kalimantan dijek napa sujud. Kok sing tukang nyolong kayu gering nang pangeran istighfar. Kadang nyolongno nggo masjid. Panitia masjid ku anggar kayu larang-larang sing tukang ilegal gen kula mawon mbah murah. Maksudnya gen kula murah ya mergo rontok. Ya rontok iku wae. Rontok Spanyol iku wae. Mulane akhir ora basul masail.
Gimana hukumnya nyolong kayu hutan? Ki ini rawani jawab. Muni haram iku ya kadang masjid di Subang kayu ngono iku. Muni halal nglawan apa? Negara. Biasane terus pesen, aja bakas cung. Ayo masjid di sing ora tau nganggo illegal logging ben ora raine. Sak Indonesia. Kok kadang ngomong iku ya kepengin ngamal. Wangel. Wis ngono pengira. Prasetan tambah loro, tekan sing nyolong ya kok kepen apik lho maksudnya balik setan. Tekan sing nyolong ya kok kepengen. Ono mahasiswa lanang pacaran ambek cah wedok Kristen. Iku yo elek wis pacaran jek non muslim. Niku niate yo ngislamno. Kadang kasil, ora loro setan iki. Oh kadang kasil tenan, kula bolak-balik ngawekno bocah sing mualaf. Yo kasil Islam tenan. Pacarane yo dosa tenan, bareng kasil Islam prasetane kok. Waduh, ini ngamal sing gak terhingga. Kalah meneh kan setane. Paham? Jadi saat setan iku kalah iku bolak. Kowe maksiat setan menang, jebul istighfar kalah. Lan disebut Quran inna kaita syaitani kana dhaifa. Dadi ning era umat Kanjeng Nabi ku setan wis ora dijaya kaya zaman riyen. Inna kaita syaitani kana nopo dhaifa. Lan ulama-ulama niku mboten pati riso mek setan. Sing medeni yo setan awakmu iku. Lan Nabi ngendikan inna a'daika nafsuka allati baina jambe. Musuh terbesar yo nafsumu sing mbok gawa ngalor. Nak setan wis enteng wis bar. Oh setan nopo zaman akhir kudu ngoten-ngoten tok. Ndak ada perkembangan. Dene yo ora kreatif lek sing ngene-ngene tok. Malah kadang sering salah wae. Kiai itu jebule malah menyebar kemana-mana. Akhirnya nyebar sujud. Sampai tak ceritani, menurut sebagian sejarah dan saya percaya itu, Islam ada di Cina, di Aceh. Di Aceh itu ada, di Sumatera itu ada namanya Maulana Yusuf Baros. Itu menangi ngaji Sidina Ali. Ndak yang di mana itu? Pamijahan dari itu. Putih gimana? Yang Jawa Barat itu? Tasik itu. Ndak ada yang itu kalau itu saya ndak tahu. Saya ndak tahu atau pura-pura ndak tahu. Pokoknya yang nopo? Syekh Yusuf Baros. Niku nu ngajine wis Sidina Ali. Salate iku mok telu mergo rong diulang 5 wis boyong deh. Mulane disokono salat mok telu matene wong. Engko saiki sono sing 5 alhamdulillah itu. Karena Sayyidina Ali ku cara lahir rak konflik mbek Muawiyah berkepanjangan. Terus sahabat sing netral itu terus gak ingin ikut Sayyidina Ali, ada ingin ikut Sayyidina Muawiyah, terus melarikan diri. Kebanyakan ke Cina. Sebagian terdampar di Selat Malaka terus dugi Aceh. Woi, kok akhirnya Islam menyebar ke putih-putih. Barokahnya nggak nyaman hidup di Kufah di Irak. Terus Islam tuh sih. Ya mana itu sampokong barang cengho barang itu. Woi, walhasil tuh sih. Barokah tukaran. Tambah bingung kan setan. Aduh tak beror. Nang kene ae gara-gara tukaran tuh. Islamnya dugi putih. Cina. Itulah, jadi setan itu mereka mau dinyak pangeran. Wes tan cukup, wes janji lah, kue ra nyebut dhuwur, ra nyebut. Iso, kau dene mau ngomong kau ngarep, kau guri, kau kiri, kau kanan. Dene orang menyebut atas. Di, ya wes kadung kalah be pangeran. Jadi kudu eling nak setan itu ning zaman akhir gak siapa-siapa. Terus hikmah ketiga, nak cara dawuh hikam, ana setan malah apik. Mergo Allah kepen mulyakno manusa. Jare nak salah iku mergo kegodho setan. Cek anake manusa sing kelon ndekne, sing salah ndekne, sing disalahno setan. Nek apik pangeran ke setan. Dadi kowe salah ana sing dikambingno. Kita. Jadi syukur wae wong anane setan yo dikersakno pangeran. Alhamdulillah kok menjale Mustafa kok godhong wedok setane iku. Padahal yo Mustafane setan. Jadi makanya cara pandang orang sufi itu kayak yang ngarang hikam ya raya itu. Barang sing wis dadi takdir pangeran nek mati wae. Sing perlu mbok lawan misalnya zina, nyolong, minum, pokoknya yang karuan maksiat itu harus Anda lawan. Tapi nak bangsa sing bulet-bulet kok setan bareng wis barno wae iku urusane pangeran.
Yang harus kita anteni itu nama maksiat. Toh jek ono peluang kalau kadung terjadi, jek ono peluang napa istighfar. Jadi kayak kudu roh ngaji ngene, aja ngaji mek wong-wong sing terlalu khusyuk. Nak nyeritakno godaane setan koyo-koyo ndak ada orang yang lolos. Saking canggih setan. Iku Qur'ane dekne wa kana setan wa ala kulli syai'in qadir. Setan tuh mampu melakukan apa? Sing iso ngono iku pangeran. Nak setan ku hinake setan ikana dhaifa. Aneh-aneh. Ngono setan iso wangane wong kafir atau lolos ke ngono. Umpama setan menang, Kang, mulai Nabi Muhammad pas ditinggal Kanjeng Nabi wis ora ono wong Islam, Kang, ora ono wong salat. Nyatane mulai Nabi nganti saiki wong salat tambah akeh tambah sithik. Tambah akeh berarti setan kalah. Lah sapi wong maksiat yo tambah akeh. Lah yo gara-gara maksiat gara-gara setan. Berarti setan ku elek tenan. Berarti kan yo salah meneh kan. Nek ana wong apik berarti setan gagal. Nek ana wong elek setan pelakune menang tak kalah. Kalah terus setan. Mulane wong kali-kali anut ilmu tasawuf, ya ilmu tasawuf ngoten niku. Paham gitu terus niki ilmune ulama sampean kudu anut. Setan ora usah mbok pandang berlebihan. Kok dawuh pangeran innahum anisabina wa lamazun. Apa meneh ngadepi Quran malah rawani dawuh pangeran wa ma yambaghi lahum wa ma yastatiqun. Setan ora bakal iso mempengaruhi Quran, ora iso ngubah. Innahum anisami lamazun. Baiklah, terima kasih karena sudah menyimak kajian dari Cak Nun dan juga Gus Baha mengenai ciri-ciri wali. Kami ucapkan terima kasih. Semoga kita semua mendapatkan pencerahan dari kajian beliau-beliau tadi, sehingga kita mendapatkan sebuah pengetahuan baru, membuat pemikiran kita meningkat menjadi lebih baik. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Kami akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.